Доброго дня, шановні радомишляни. Нещодавно до нас звернулась представник міської ради, керівник відділу культури Жарук Ірина Леонідівна. І ось які питання на даний час найбільше їх хвилюють. Розповідаю. Я народився, проживав та працював до 30 років в місті Радомишль. Також тут проживають мої батьки, а також проживали моя бабуся і дідусь. Та на сьогодні я також зареєстрований в місті Радомишль. На рахунок, хто нас захищає, також хочу розповісти мене, а також вас, пані Ірина, і всю міську раду захищають Збройні Сили України. За що особисто ми їм щиро вдячні за їхню мужність і самовіддачу. Також хотілося вам розповісти, чому мене не було видно. З перших днів війни я та інші члени громадського формування «Радомишльська варта» з небайдужими та патріотично налаштованими містянами та підприємцями долучались до оборони міста, в тому числі облаштування блокпостів. Але найбільше людей хвилює інше питання. Чим міська рада займалась з перших днів війни? Наприклад, 24 лютого на сесії міської ради було розглянуто 50 питань. І найбільше питань були земельними. Ось про нашу діяльність з перших днів війни хотілося вам показати через призму та погляд французьких репортерів, які на той час перебували в місті Радомишль. Ce sont des soldats en jean et en blouson. Leur base, elle est dans l'école du village. Certains ont reçu un fusil d'assaut de la part de la mairie, mais la plupart ramènent juste leur propre fusil de chasse. Dans un coin, ces pères de famille entassent des cocktails Molotov. La puissance de feu de ces civils, engagés dans la milice locale, est loin d'égaler celle de l'armée russe. Leur principal atout, c'est la détermination. Nous sommes là pour protéger nos voisins, nos parents, notre village. On ne sait pas si on peut gagner, mais la vérité est de notre côté. Et nous nous battrons jusqu'au dernier homme. Avec l'écharpe noire, Bogdan était jusqu'à la semaine dernière juge anticorruption. Ici, il y a aussi un garagiste, un assureur, un boulanger. Quel âge as-tu? J'ai 25 ans. Et tu as une voiture? Plus les troupes russes approchent, plus il y a de volontaires. Tous vivent ici à Radomichel, un petit village ukrainien près du front. Là, il est à peu près 1h du matin, il y a eu quelques explosions. Les hommes vont patrouiller toute la nuit, ils ont accepté qu'on vienne avec eux. C'est une ambiance curieuse. Les membres de la force de défense territoriale vérifient qu'il n'y a personne dans les rues. Les civils n'ont pas le droit d'être hors de chez eux la nuit. Les miliciens traquent surtout des saboteurs russes habillés en civil. Il y en aurait beaucoup à l'œuvre. Et tout le monde est suspect, même nous. Ici, c'est un point stratégique, avec des militaires, ne filmez pas. Ils ne savent pas que vous êtes là et pourraient vous tirer dessus. Après négociation, nous nous approchons. Avec les soldats, les civils de la défense territoriale sont en train d'installer des barricades sur un pont. L'un des derniers debout en direction de Kiev. Ils ont juré de le défendre jusqu'au bout.